សួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងសំពីរឿងបៃលកបៃលកយើងតោះយើងនឹងស្តាប់ទាំងអស់គ្នាយេការរៀនសូត្រមាននៅគ្រប់ទីកន្លែងនិងគ្រប់ពេលវេលាទោះបីនៅក្នុងថ្នាក់រៀននៅផ្ទះនៅកន្លែងកំសាន្តឬនៅពេលសម្រាប់ក៏បងប្អូននៅតែអាចរៀនសូត្របានសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះនីតាខ្ញុំចូលចិត្តលេងល្បែងរាប់លេខសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះមេសាខ្ញុំចូលចិត្តរៀនគណិតវិទ្យាសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះដារ៉ាតើលេខល្បែងរាប់លេខទាំងអស់គ្នាដារ៉ាមេសានិងមីតាជាមិត្តភក្តិរួមថ្នាក់នឹងគ្នាពួកគេទាំង3នាក់ជាសិស្សពូកែផ្នែកគណិតវិទ្យាពួកគេចូលចិត្តលេងបៃលកបៃលរៀងរាល់ថ្ងៃបន្ទាប់ពីចេញពីសាលារៀនពួកគេជួបជុំគ្នាដើម្បីលេងជាមួយគ្នាថ្ងៃមួយពួកគេមកជួបជុំគ្នានៅសួនច្បារមុខផ្ទះរបស់តារាតើយើងចាប់ដើមប្រកួតគ្នាតើបៃលកបៃលអ្នកណាច្រើនជាងគេមេសាប្រាប់ទៅមិត្តភក្តិឲ្យចាក់របស់របរលេងរបស់ពួកគេទៅលើស្មៅតារាមានកូនឡានមួយថងតារាមានកូនឡានចំនួន20មេសាមានបន្លែផ្លែឈើជាប់មួយថងវារៀបបន្លែផ្លែឈើជាប់ទាំងនោះចំនួន22មេសាមានបន្លែផ្លែឈើជាប់ចំនួន30នីតាមានកូនសត្វជាប់មួយថងនាងរៀបកូនសត្វជាប់ទាំងនោះចំនួន10នីតាមានកូនសត្វជាប់ចំនួន50នីតាមានកូនសត្វជាច្រើនជាងគេនៅរសៀលថ្ងៃបន្ទាប់ពួកគេមកជួបជុំគ្នាលេងនៅផ្ទះរបស់មេសាដោយសពដងនីតាចាក់បៃលកចង្ក្រានបាយរបស់នាងទៅលើកន្ទេលនីតាមានបៃលកចង្ក្រានបាយចំនួន15ដុំមេសាមានកូនបាល់តូចៗមួយថងវារៀបកូនបាល់ទាំងនោះចំនួន33មេសាមានកូនបាល់ចំនួន30បាល់តារាមានរូបគំមួយថងវារៀបរូបគំទាំងនោះចំនួន10តារាមានរូបគំចំនួន50តារាមានរូបគំច្រើនជាងគេថ្ងៃអាទិត្យមកដល់ពួកគេទៅលេងនៅផ្ទះរបស់នីតាតារាមានឃ្លីមួយថងវារៀបកូនឃ្លីទាំងនោះចំនួន55តារាមានកូនឃ្លីចំនួន50គ្រាប់នីតាមានគ្រាប់អង្កាំមួយថងនាងរៀបគ្រាប់អង្កាំទាំងនោះចំនួន50នីតាមានគ្រាប់អង្កាំចំនួន300គ្រាប់មេសាមានរូបតុក្កតាជាប់4ថងចៃយកខ្ញុំឈ្នះហើយហើយអ្វីបានជាមេសាដឹងថាខ្លួនឈ្នះបើមេសាមិនទាន់រាប់រូបតុក្កតាផងថងនីមួយនីមួយមានរូបតុក្កតាចំនួន100រូបខ្ញុំមានរូបតុក្កតាជាប់4ថងដូច្នេះខ្ញុំមានរូបតុក្កតាចំនួន400រូបបាយបាយសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងបានសិក្សាអំពីរឿងមួយទៀតហើយដែលមានចំណងជើងថារឿងចចកនឹងតុងតោះមកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាមានរឿងនិទានមួយដំណើរថាមានសត្វចចកមួយទៅសុំតុងធ្វើជាមិត្តប៉ុន្តែសត្វទាំងពីរនេះរាប់អានគ្នាតែអេរីយ៉ាខាងក្រៅឯក្នុងចិត្តវិញលាក់គំនិតកំណាញ់របស់រៀងរៀងខ្លួនចំណែកនឹងតុងចំណែកចចកនឹងតុងទុកគ្នាជាមិត្តត្រឹមតែរឹកពីនឹងពាក្យសម្ដីតែចិត្តមិនស្មោះចំពោះគ្នាទេថ្ងៃមួយចចកបបួលតុងថាអឺមិត្តថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់អញ្ជើញមិត្តឯងទៅជប់លៀងនៅផ្ទះខ្ញុំម្ដងតុងក៏យល់ព្រមតាមការណាត់របស់ចចកពេលរៀបចំអាហារជប់លៀងនោះចចកគិតថាអញមិនឲ្យអាតុងវាស៊ីចំណីរបស់អញបានទេនាំតែខាតឥតប្រយោជន៍កត់រួចចចករៀបចំបាយចំណីដាក់ក្នុងភាជន៍មានផ្ទៃរៀបដូចថាហើយប្រាប់តុងថាអញ្ជើញមកពិសារឲ្យសប្បាយចោះតុងជាសត្វជំពុកវែងចឹកចំណីស៊ីមិនបានដោយទើសនឹងថារៀបស្មើក៏បានត្រឹមឈរនៅស្ងៀមអាចចចកមាត់វាទៀលអាចស៊ីបានចចកស៊ីមិនដាល់និយាយបណ្ដាលអ្នកសម្លាញ់មិនកងមិនពិសារទៅតុងស៊ីមិនបានចំណាយចចកគិតតែស៊ីម្នាក់ឯងទាល់តែអស់ចំណីនៅក្នុងថា
Sát tung bê trở lợp một đòn rùm nấu vinh cái đáy chật, nâng trở trọng khẳng nạ đài riêng trong à ha mình ai khuôn xí si bàn tếp kết thả. Dương nâng kết tự bỏ búa à mất cao mình vô mất nốt một chục liên phía tên dương vinh bởi đòn. Rút hai cò riêng trong mình ai vi xí si bàn đổi khỉa trăm mớ tao vi thua một dạng mất. Kết đuôi tung cò một bộ búa trở trọ một chục liên nơi phía tên bọc khuôn vinh bởi đòn. Tông có riêng trong chấm này à hà đạn từ khăn ông đọc đài miến hoạt tội lùm mốm ai ai lục chấm phúc châu từ khăn ông đọc chật dược chấm này xì bán đuôi chơi trò trọ anh chưa anh mất châu một bì xa chỉ mùi khi nế tẩy ai trò trọ mọt thống lục châu khăn ông đọc mình bán tượp xì một hộp chấm này mình cao trò trọ đang luôn thả bê nỉ tung song sức chỉ mùi luôn vinh hỏi bê môn khuôn ban thua ở tung si chấm nay mình ban được khí niệm. Lục lưu một số sản ngũ sơ vinh thả. Rương đi tiên ni mình cũng ngật dạng ngã đáy. Con sơ tập thả. Rương đi tiên ni chọc mở hai anh thả. Một lúc là lẹ cũng ngật rộp khí niệm chí mật. Trong tay bỏ bồ mọt ai chất vinh mình ban tục khí niệm chí mật tể. Nẹ khá riêng trong bài ở phía bỏ được hộp. Đã xoay tung tiếng mùn mình đã cầm bất. Ôi chật lòi, nhạc khá tớp đặt sla một ai xì, tay đặt sla tiếng mùi, mình đặt bỏ lại ai tể đôi chìa cho chọn nâng tông lý ảnh. Chà sống ổ cùn. Sự sách bông bông đừng ổ thí, ngày ní dân là sốc xa ổng phê rương mùi tiệt hỏi. Cứ rương, đám, chóng, nắng, khó lâu ảnh, tôi dân sốc xa bông đừng ổ thí. Yeah! Các bị bệnh này, mình cái đám kỳ rộng môi chỉ mất nặng sọng. Sắp tháng phí, bế đại bàn chú khí nếp bị kỳ rộng khí nếp cắt tốc kìm cầm. Đợt xác ta chết cầm nào, nghiện mật kỳ rộng xa rộng bọc lươn trên một nỗ lực biệt biến xâm lập kỳ rộng môi chân năm môi chân năm ổ chết chân. Phở ai bụt sắp tháng phí, sơ tay rồi lụt, rồi lì, đạch bụt ổ bị phán đầy nì. Từ hai, các đám kỳ rộng. Nâng xóm, tỏa cùng nật mật đăng thơ giang ná, ở ban đuôi phốt bị cửa mà hôn trái nì. Các đám nâng xóm, nông kia lăng tự đo trở bèn thông muối, ban dùng điệp loa buông xuống, xóm ai mô hà mê chuối phòng. Phố sát đa nơ cỏ mê tiền lái, chơi mà nụ biệt biên khẳng nà. Bên đi, ai rẽ tật, đa nơ thay rỡ xa trở bèn nụ, lưu các đám nâng xóm, dùng điệp loa tục sọc đột chân nước à nợ sát tiếng pi giang khẳng rùa với đại các đám nâng xóng rượp rộp cư chỉ cả bật. Mà nụ tăng khmênh tăng chá tăng tên nông khu nia chạp các đám dự tật ngào tình rùa hơi dọc tự bốc chìa mua sân đại cháy phơ chìa mà hộ khlán tật nào chù nhằng chẳng ngành mua chấm nách xóng vinh có vệ tình yên hạt đài trơ mà nụ lộp dọc tật ngào rư gọi đột tiếng rùa phơ tất trở lụa và học đột. Bạn chưa mà hộp dàng chân anh bị xe dàng ní. Hãy tớp các đám nàng xong tớ tại phát bụt ọ. Anh đã tập bàn dấu rừng lý tập bạp đo màu hà mệt thàn. Xong lúc truyệp thông đài miên mệt ta áo sọc sạch cho rõ con. Các đám một lúc ba đầm mấy xong mệt ta chui sang cửa đo bộ các đám nàng xong phong. Rua bộ kê cầm bông vệ tình địa khả năng nặng. Màu hà mệt đập ả đẹp tập hỏi miên chật. Mẹ ta đọc các đám nâng xóng, tớ bạp ả rẽ tức ai một bạp đọc bụi các đám nâng xóng vinh. Bản sắc tên vi trong ruột phật vi cửa mà hôn trái ní, tớ đọc rộng phá dạy công phá bảo hệ bần đát bần đoài ai hùa bê bê liều cứ đọc khá ả sốt bê phá xóng chân vô xá. Tớ nông xóng tùm lê tàng lái, tớ sọc chồng. Mà hà mẹ ta ai có luôn tới bạp đa nâng xò. Không phải bạc con đa ạ tử liệt. Tại chất lưu chia sẻ nhá bạp đa mọi cái đa nâng xò đừng thả. Đó bê về liệt cửa thân ạ. Một đỏ hai trong sọ bay thích luôn cái đám trời của nhạc cài rôn ở trời trời. Nơi ai xóng trời bó lập thuộc ai trời cửa nơi. Tùm rốn đó rồi đôi bó xa nên tập trời chân chăn bộ vịnh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
có lưu số có loan cực tư bạp thà. Dương có loan bạp đai bạp đâm đọc làm chóng đốt nhiệt sản đàn bê về lì hời. Nóng khuyết vô đun ở trời tớ ban sọc sàn. Phước đàm chóng lưu đốt chân này mình nìm nìa. Nóng khuyết cây run lẹc luôn. Buôn ạt mà cực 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 nìa ban đuôi bị đầy mà đủ lộn chấm nay các đám chóng là đại ca thuê bảo hệ rồi buôn ta sắp bài plech bê về lìa. Cứu thân nạ rồi bọc luôn lúc có chơi mà đủ lộn chạm cho tất nhau tiếng rùa. Từ tăng bị bê nụ mộp có luôn tăng tài bạp chóng các đám tăng bê về lìa đo sắp thầy nì. Ban chế cha cha bê lưu sốp có luôn hơi bạp mình thà. Có bạp đám các đám chóng. Cái nơi mốc đã miên đường cả tục mình xúc chật năng còn kẹp. Đã mốc đã đám run rồi bọc luôn nử. Đám không cây run dàng chơi lạc luôn chùm nấy còn kẹp. Chăm tới chỗ từ run cái đám dàng sruồn. Cái đám từ tôn cho ai bạp cô luôn vì ca bị bạ rồi bọc luôn. Cứ nơi bê phliêng cô mốc đó còn kẹp sắp bài kịch tài nôm kia chuyên miên khách. Nhớ nhớ ở vầy lời xong lên trên sắp bay rồi bao con kẹp phương ai mà nữ nôm khá nên spi trọ can chó đã chích con kẹp hai có khơi tiền đám chạp tiền hai có đám trời rong cửu đời xa con kẹp đài có luôn lưu đôi chân á bạp cả đám thà chốt đón kiếp rồi bò nè tục thừa vầy kiếp rồi đập con kẹp từ cùng ai viên nôm khôi đó kì ảnh. Đến miền xuất phiên sách bổ ràng thà, chôn phía chú chết ẩn đỏ bọp. Từ nơi bỏ chết bực cô ná, đội lớn chạp che bây bực xà. Chớ xa lo dàng ná có xa lọc vật. Bực cô nụ tua lo dàng ná, cung cạt tục khai rồng khán chật. Hát ni chô ba cung nạp nứt, rụp rùm xa lạc nứt, nâng quyền lời. Chọc. Bye bye.